N'iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya mudukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure, mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'abanyamerika, bari irya nino ku mugabane w'abanyaburaya, ku mugabane wa Aziya, mudukurikirana muherereye ku mugabane wa Afurika mu bihugu bigiye bitandukanye, abari ngaho muri Kenya, Uganda, Afrique du Sud, Mozambique, Malawi, Nigeria, Zambia, muri ngaho mu bihugu vy'ibibanyi, ubuseruko n'ubumanuko muri Tanzania, muri ngaho mu burengero muri Congo, uburaruko mu Rwanda, mwese mwese aho mudukurikirana muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, abari mu ntara ya Karuzi, Muyinga, abari ngaho mu ntara ya Mwaro, Makamba, Cibitoke, Rumonge, Bubanza, Muramvya, Kirundo mu ntara ya Muyinga, abari ngaho mu ntara ya Ngozi, Kayanza, mwese mwese muri mu Rutana, abari i Gitega, muri Bujumbura rirare, Bujumbura remeri, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo ufyonde no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, reka tuyatangurire mu gisata c'umutekano, aho ikiziga c'umuntu y'umugabo caraye gitowe ngaho mu ntara nshasha n'intara ya Bujumbura, ubu ngubu hahoze ari muri Cibitoke muri Rugombo, komine Rugombo. Rero ico kiziga catowe ngaho muri ku ruzi Rusizi, ico kiziga bikaba biboneka ko cishwe kinizwe, cari gifise ibikomere mw'ijosi, baca bagita ku nkengera z'uruzi Rusizi kugira bazavuge ko coba carishwe n'amazi, hama amazi agaca aja kugita ku ruhande aho rero canke ku nkengera. Ababonye ico kiziga bakaba ari abariko bararondera ubwatsi bw'ibitungwa, aho bari bariko bararondera ubwatsi bw'ibitungwa nyine, baca babona ico kiziga hafi n'uruzi Rusizi ku nkengera, ngaho ni muri komine yahoze ari Rugombo mu ntara ya kera ya Cibitoke, ni mu buraruko bushira uburengero bw'igihugu cacu Burundi. Benshi bariko baribaza ubwicanyi bwasubiye kuba ndanse irya nino, hariko haragenda humvikana ubwicanyi buriko buragenda bukogwa, kandi ubwo bwicanyi akaba ata bandi bariko barabugira n'abategetsi, nibo bashigwa imbere kw'isonga y'abakora ubwicanyi, abanyuruza abanyagihugu, cane cane iperereza ry'igihugu c'u Burundi niryo rica rishigwa imbere mu kunyuruza no kwica abanyagihugu bazira ubusa, babahohotera. Guhonyanga agateka kazina muntu birabandanya kuvugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, nk'uko bigaragazwa n'ishirahamwe Umurundi King Umurundi bumwe, nk'uko bibandanya kugenda babishikiriza bavuga ko rero guhonyanga kw'agateka kazina muntu mu nzego zigiye zitandukanye biriko biribonekeza, nyamara ubutegetsi bwa Gitega akaba ataco buriko burabivugako canke bubikorako kugira ngo bugabanye ayo mabi bariko baragenda bakora. Imbonerakure ni zimwe mu bagirizwa mu bashigwa imbere mu guhonyanga no kwonona agateka kazina muntu, nk'uko bibandanya kugenda bivugwa. Uburorero ni bamwe mu bafatwa bakanyuruzwa, abandi bagahohoterwa cane. Abakokayi barenga 300 barahagaritswe mu ntara imwe, ntara ya Bujumbura, mu ntara nshasha, bakaba bapfungiye i Bwambarangwe aho bajanywe muri komisariya y'igipolisi. Hakugeza ubu hakaba bavuga ko abo bakokayi n'abakomisiyoneri barengana canke bazira aho busa, barazira agahotoro, kuko ngo atari bo babujije igitoro kuza ngaha mu gihugu c'Uburundi canke kwinjira mu gihugu, ahubwo ingorane zihari zo ku abanyagihugu babura uko biyunguruza ni ubutegetsi bubi, ubutegetsi bwa Evaristo Ndayishimiye. Biboneka ko ata ngingo bafise, ingingo zifatika zishobora kugira ico zihindura n'ico zimarira abenegihugu muri kino gihe, nk'uko bariko baragenda babandanya kwidoga ko ubutegetsi bwa Gitega ata kintu na kimwe bariko barakora kugira ngo impinduka zibonekeze muri kino gihe. Amatora yabaye mu nama nshingamateka, benshi bariko barayiyamiriza, baraciyamiriza ukungene yoba yaragenze. Biboneka ko ari ivyari vyateguwe, ari formalité y'ukungene vyari vyateguwe canke bipanzwe, ukungene bazotora uwuzotorwa, uwuzotwara inama nshingamateka muri kino gihe mu kiringo c'imyaka 5 kuva muri 2025 kuva gushika mu mwaka w'2030, aho bazoba baheza ikiringo cabo c'imyaka 5 batorewe. Geraze Ndabirabe, bikaboneka ko ivyo vyose muri CNDD FDD bari barabiteguye ukungene bizohava bigenda. Nayo mu batavuga kumwe n'ubutegetsi babona ko ivyakozwe mu matora yo kuwa gatanu ruheshi ari akamaramaza muri uyu mwaka w'2025, bakavuga ko vyari vyateguwe n'ubutegetsi kandi ko vyinshi bari babizi uko bizohava bigenda. Abategetsi bazohava batwara, abazoja mu bibanza bitandukanye, abazogenwa n'umukuru w'igihugu Evaristo Ndayishimiye, ivyo vyose bikaboneka ko ari ivyateguwe mu ndinganizo nshasha y'ubutegetsi bw'igihugu, ukungene intara, amakomine baciye babigabanganya, ivyo vyose vyari vyateguwe n'abazoja muri ivyo bibanza, nk'uko amakuru ariko aragenda abishikiriza. Ni ingorane zikomakomeye cane ibiriko biragenda biba ngaha mu gihugu c'u Burundi. Benshi mu batavuga kumwe n'ubutegetsi bakabona ko ata kindi kigomba gukorwa kugira ngo bazohave bikuraho iyo ntwaro y'agahotoro. Ku mbuga hwaniro, imbuga ngurukanabumenyi, hari ibitekerezo canke ivyumviro bigiye bitandukanye bibaza abarundi ngo iyo abakoroni bashika mu gihugu cacu Burundi hariho abarundi bameze uku, ngo bari kuzohava bikura ko iyo ntwaro y'agahotoro canke bari kuzohava baronka ukwikukira. Ivyo ni ibibazo biboneka ko abarundi barambiwe ubutegetsi bwa CNDD FDD, ariko nanone bakabona ko abarundi bariho muri kino gihe bafise ubwoba, ari abanyabwoba cane. Intwaro ya CNDD FDD irabica, ikabanyuruza, igapfunga, inyonya itunga ry'igihugu, igitoro ntikihave kinjira kikagurishwa kuri fraude magendo, kandi umutegetsi umukuru w'igihugu agahenda bene gihugu, abategetsi batandukanye, umukuru w'inama nshingamateka agahenda bene gihugu, ariko banyagihugu bagasubira bakanuma ntihagire ico babigizeko. Nyamara abakoroni baraje, hariho abanyagihugu abarundi batari baraciye mu mashuri, atancabwenge zari zarize ajya amashuri, ariko hariho muri kino gihe izo ndero ntazo bari barahawe, usibye indero zo gukunda igihugu cabo bari bafise akaranga, indero bahabwa mu muco zo gukunda igihugu. None abarundi bo muri kino gihe ntago bazironswa, ubwoba bafise n'ubwiki ko biboneka ko badakunda igihugu cabo, barakishe baragitabanza, igihugu carahambwe bose baraba. Bikozwe n'akagwi k'abo bategetsi, akagwi k'abajenero n'akagwi k'inararibonye babarizwa mu mugambwe CNDD FDD. Biboneka ko igihugu bakishe. Ivyo vyiyumviro biriko biragenda bivugwa ku mbuga hwaniro, wenda se hari ico bizomara? Babishirako barihenze kubishirako, twe tubivuga twarihenze kubibabwira. Bizogenda gute? Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa ufyonde s'abonner. Hama uraca ngaha iburyo, urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka n'agahwane, ndabikebanuye.